Falam mi hrangih thupek pakha. Pakhatnak, khui hmun khui ram kan thleng a si khalle kan tlang ṭong Laizo hman ringring ding. Nu le pa pawl in kan fate ṭhangthar no nawn pawl cu lo theih loin kan tlang ṭong thiamter tengteng ding. Pahnihnak, khui hmun khui ram ih kan um a si khalle kan ca le calai theihhngilh hrimhrim lo ding. Kan fate ṭhangthar no nawn pawl cu kan cangan thiam dingin zirh tengteng ding. Pathumnak, mino pawl hnenah mai ṭong ih ṭong thiam lo, mai ca ih cangan thiam lo le mai dan ih nun thiam lo hi ningzakza phun hnam hlo pawl ti dan si ti zirh ih sim ringring ding. Kan ṭong le kan ca in ziangvek thu khal ngan tum ding, siar tum ding. Kan ṭong ih canganmi pohpoh lei ding, siar ding, thapek awk ding. Cazir, cangan, awnmawi le ziangkim ah zir sang bik, ngan tam bik, suah tam bik si tum ringring ding. Panganak, mai hrin le cithlah tete ṭhansoter cio tum ding. Asinain Falam timi ah lungkhat pu in um thluh ding. Mai hrin hrang ṭuan ding, asinain mai hrin pakhat hrang lawngah ṭuan lo ding. Mikhual bangin zawi hrin hman um lo ding. Inntek kan si thluh ti lungput nei in cuih lungthin cu a takin nunpi ringring ding. Paruknak, ramdang le khuadang ah inn le lo kan din thei a si khalle Falam khua ah inn le lo din tum thotho ding. Falam ah inn le lo nei cia kan si le ramdang le hmundang ih um duh ruangah inn le lo zuar thluh lo ding. Sarihnak, hnaṭuan le thil dangdang ruangah khui hmun khui khua ah kan um a si khalle upat le tar lam cun Falam pan ih Falam khua ah luphum tum hramhram ding. Pariatnak, kan pupa san ih an cahnak bik thuthup ṭanrual cu cahnak timi hi a takin nunpi cio tum ding. Pakuanak, pawlkhat le kawhhran pakhat ih um lo ruangah zohman hmuhsual awk lo ding. Thlarau lam thil le tisa lam thil hi thleidan thiam tum cio ding. Pahranak, Chinmi tungdingtu dingah Falam hi Pathian hrilmi kan si ti theih ringring ding. Asinain hi ruangah puarthau le hngalin um hrimhrim lo ding. Pathian ṭihzahnak thawn Chinmi tungdingtu le khaipa ih ṭang ringring dingin Pathian hnenah thlacam ih dil sawn ding kan si.